Mwancho muligereri naende karibu ase ensemo yende iyo murobeli siko ya BC kuna butamenje ni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri no murobeli yiga kira rituko ni goto kwenda isiko ya BC twekaranse isiko ya BC twakwana ali arengete isiko ya BC na rero ni gonde negesie kande kigima kumira na no mu kansero mukoro kurwa nsemo ya nakuru na boy kurwa nsemo ya kiumbuga igaso chintemo chagusi omoske Jackson Moindi Ontegi ndanya baga gotwera bya kigima ngaki anyata kaba agakukina gocha na bona igekarari isiko gekarabona yatari mu kansora abari nabwata bibere bitatu igakora isikoga indanya kaba gotwera ono murobeli siko ya BC munanati gotenjeni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri magaji kamera nigakorukwa Eric Abuga na boygo Matilda Obaigwa igo kaba na intu goiko mwali mwanju muligereri murobeli nigo gochira kira tukuria Jumamosi kuchaka ensa AM nen gochaka ensa AM goika chinsa ibere na ali asenjira bene kigima nigo ngomwaligania umoske Jackson Ontegi elinde tunyara kubato gochaka AM ASM karibu mheshimiwa. Ndiye mono osugo ngorigania TV to ya Ketembe nje no mwenye siasa na jari siasa kurasema ya Nakuru tatare kese siasa litanga kigima nako Jackson to kolega asi to kende ngaro mheshimiwa iga bora nisiko ya BC siko liao ano to liko minyoka mono na to chake litangani ekaro mata mali tango chara kwanu chirenga abronya na kwane litalia oni tajine chirenga bano gwe kwanda gwe kangaki mali tane ngorku Jackson Moindi Ontegi ngorwa sehemu ya Kiumbu sasa korku taraja na ngwire na yore tuwe mwaka 1956 nka changa soma school ya kwa Burma primary school ekana Burma primary school ngaenda Kanyoro primary school so me school bila kwa CPE wakiri ya CPE ekana ruo ngaja soma secondary even no ekana kora ruo ngaja ngalikwa ni company kuna CIS corporate insurance services tatare kabwe sokoli kwa bona karo kwarenge omwana karo kwasomete gutira kurwe primary goika makokora na CPA egento kali nyorete kegima getangani kegimo kunyuranga eso mabwa ongerekie kege karo kwanga moke egento nyote getangani kana ngo mwana mo school gwa kana ngo mupira na gwa mupira bya sana na ndi na bete prefect school kana ruto Burma kana ita Kenyoro kana someto ni bete prefect ya kana standard 6 daraja 7 kana 7 because na yokora matemo ngatu prefect kiagara na watega sio soma kana atiga mana o prefect kana ruo na jida secondary school kana ko secondary school form 4 inkaba ango mwaka yo mosiko ngaja ngali kone company korkuna Nairobi ekorku CIS ekorku CIC corporate service ga karate form 4 iga kabero mwaka mwisiko kanyore gas tali mna bona gatoko buta isiko baka tali bona iga kana nyote bero mu Nairobi ngakora egase Nairobi kana ko company na jinga kore gasi no Nyeri kaba transport kama company ya renge kenyingi tre na gese karo nyorte gasi ga karo korite school form 4 mwaka kyo yorenge kana ko school form 4 ya 19 form 4 ngorte 1979 kanyore gasi apan kanyore gasi ne bona abeto mwaka ngoyo mebere sko kama kanyore gasi 1980 ya na nyote merem inse yo borai bwa yo Jomo Kenyatta inse yo borai bwa Jomo Kenyatta kana ba Nairobi ngakora ekunja jide ga chende Nairobi 1982 ekanyora Nairobi tati kuwe katusabani sana kaya tusabani ndende magana siasa mwaka nanda kaira no mwaja kiga seka waida mwaga moibo kare moya chaka emirimo ya kawaida ngaba Nairobi ngaenda transfer nye 1983 kana abanye ngaba 1 year ngaba transfer to Nakuru kara ma transfer to Nakuru
ngasetu Nakuru ne family ane bo aiga ngo imagine ngano muge kwarenge kara karumonda kole form 4 bado agaswa kona konyore gasio ka ngakie gasia renge ne chibasa ngakimware kwa kanu chibane chibasa kana arwa kanwa that time chibasa chaba de fali na lige tungwa kanwa zirenge 2700 umutienyi na una irobinde chibasa nyo china gutumia kwa kana nyomba na kore transport we gasi manda cha tigarenke ngwa kana one school fees abana bamino bona ona na nyomira ori ngwa mo iwane kwa nyomete utara nyorega kore school gose na nyomete mapema sana kore school era nyomete 1979 ka 79 nungo ende mirimo already ni bwato mukungu na nyomete mapema gara bwato mukungu ngaja Nakuru na kasetro na ili 2700 na chibasi nyingi sana wata chengo isana banga school wana chara sana twa gorenda gara nakane nyomba yesu basi that time ya chibasi nyingi mono echibona gara chibasi ringo ura jirenganika gara ngo jirengani bono chibasi ngakie yoga bono ejira about 50,000 yeah this time ikabona ko monto koli 50,000 bona kana benge 2,700 koli sechinga kieche kalanda chinde nyomba ko seire kwali wakana ko se ngwe kaje 200 nyomba that time nyomba na wakana 200 bona una wate wa na ndo wa ule sukuma kwa ule ndagara ali obosi transport nero kwaraga na ndo menyete stress yako ko banene mono ule biya ule metena ndo uisane kitari jiba shiwaka one chinge na kuruga boneka rogendete emirime yiga no chetukwira ne skuru go sogendete ni chetukwira ne skuru kana nde mirimo bono ninje ngane skuru kana nde gas before ungo chando kana chetukwira ne skuru kana aja Nakuru nga kore gas ya ne company ane abiko abekusuka ko obe siasa no mbono ekerenje ko ba siasa ni kanu ngabo musani omoi sana ibone 1992 bona 1992 ona no musani omoi sana gochaka ga ibimanyerere mbire byoro kare mbibere ngati ga karole merma before treka 1992 konya kukomusa go chiese siasa ya nanje ko ende mikutana ya siasa ya moi mikutana ya moi ngacha garende moi ikabe party ngacha kamanya moi kana manya moi ikabono ngatenera aba yuti bakanu Nakuru district abo Nakuru menyete bono bado Nakuru menyete ngo korande gasi but nande ngo korande siasa ngatenera aba yuti ikagara moi agacha manya matakero ko kwa aba yuti emyaka ya 1992 aba yuti abange bakuligere una ekegolikia abo Moske William Ruto babo Cyrus Chirongo babo Sam Nyamweya bakarutu njite ko manya wa 92 njite ko manya Ruto wo no kwenge bone group ya wa 92 na nekere ko form din na roji kire ndo na ko form ya be form din Nakuru State House ibona ke 92 jona 80 something woja ni bona tumanye na moi ngacha nkaba youth leader ya Nakuru district no na bona ya Nakuru district bona mwina ware ko dangalia tuakona kala kile State House yalia na motena kia town yere ona weden church ya town ona kama information kia town yere ke town yere I remember one year almost ko kwa Ricky Naru kabeire Ricky ngomo Ricky no musongo baro kabe musongo kara jete atakroso patikete nga una jita Nakuru alia tokara mukanyake bono mweshime toko chakira bwese igore aliki no twa tigere igore aliki ya tego jama tupatire yugo joso bono kanyora muitaranje na amangana matupati matupati jigo 92 egere aliki acharia tukamoseli ajita Nakuru town ajita ne chama ntanyori bine ke alkuru ko sabina bona iskol sabina naliko nyora matiba nere agoja ko wanjiru bono oja kuburi president ego ika 92 nga so interest go
korigo cancer we sababu wode anyu motarike soko ligo kansura okumira na kwa no morai kinga kiecho musikeda ne to itijara mwinga kikwali ngai mwumira ne setup kiyali agara tuomira nte no musike moi ndugete samo abantu gete barkolani ya Kuru town babore teach Komoro Which is the state house one? The state house Komoro. It is the state house Komoro. Gara tuachio auraske kushimede yamo agambara gagichano na itono munagani. Ngamade ya Marietane ngamade Nakuru na ndengo kwa siasa Nakuru akamanyarawo. Gara manyarawo tukaba basani. Nero. Gari boli kwa boleti ndia mo epegeta kameka katakomanya ngoyo ni ngoboli diboli ngamnire. Libona na boleti. Na boleti koreta bakenya amo. That time nali arengo umuriro bono matupati go cha tata gite ngamatiba bakenya basa ko chamo nebe raisu none ko amba andanjire mangana apartment ayoda we gichana ona niruse kwa wengine abari ko muoba ko muburi ale kwale mene kwa muburi ngamuburi ndagana muburti ikaba post kwa salsa kana amanya bono tokora siasa mikutano imenge kabo musani yo sana ego ika 92 ngabori bo cancer asa kurusaba ward sababu ewone to kurusaba ne chama ya kan wono wanjina ne chama kia nali cha multi party democracy one ya multi party ya chakira 92 nali ya chagete ase ward na ward musko kabero chofre asanyo kabere ward yeyo uno mu cancer chofre asanyo yokobori bo chumbe kituvu chache no Orda vete chairman ya Nakuru district ya Kano. Jovur Masanyo Makana. Na ndina vete mu kansara the first mu kansara mu kusiko ba Nakuru town. Nero chagete. Ekimbona nake manyire. Mbono muntu kabere najite ninje na onekara naje ko wori wode ya jito wochumbe. Nakuru town. Asanya ajitaka cha kuboli wochumbe bo. Akaboli wochumbe Nakuru town. Ngakiye kara arengo that ward. Buno mu kansara. Ajikubuli buchumbe anjinga ajikubuli bukansa ward iyo yarga very big ese bunge yeye mabonde Nakuru town Nakuru consultate kwa bantu north and west ngaki onye Nakuru town trava kanu ebe chi bunge ibere onaga nabolia aido Nakuru emyaka 5 egere bona bantu banka ininyare barchache keombu ward bagatwara bagantaka yarangonya nari karabaigure nga kwachori rwari na ya nande ngocha narenga gatia nakora arambisa mukwira abana shukuru kwajikanisa ndo goteba ngarse tukoja ralia usi boneka ejibone 1997 ibone 97 ewode kuruke ombu wode yarenke ombone reisatu yarenge bone birongo ekabake ombu ekaba ibeno iyo yarenge bunge egwode ya majigage bagana borti yarenge gode ya andengo cha ene yareba richache ngachoro before ntaracha yareba richache najite ngagenda ngakora certificate wa Jomo Kenyatta ke ya Jomo Kenyatta wa agriculture hapo bado koro mo kansara ndo mo kansara na arwa na marago waiga ngasoma iga nganya gakora matemo nganyore certificate ona ko form 4 nganyore certificate na ya bono certificate no a diploma kana nyore certificate iyo inanya kote sengencho kia vedna tokoja kwa ndo mutume ipina pesa irata keru we ko bono oga egabidwe bange mapema ngabidwe wana mapema ngakora that certificate ako ko Jomo Kenyatta na Nakuru plunge but the graduation igara vete tuwajide Nairobi the main campus nganyora that certificate oyibona ole mwaka ki karen korete the certificate igera bono before 202 maya 202 taraji we kabana 202 202 kana korete kana cha wono kusina nabo mu kansala emyaka 5 1997 2092 baka 202 na grega 202 I'm trying to choru and tin choruri
tuo bado bono na beti galete wodi ne me na beti na era ne bado bono tuo tukia galete na jiko chorwa for the people na riachete na ai bado no galete kan njitinde for the people na ringen kan arab tore na mai ga ka chinga jiko ngo makansara ga njito chorwa 27 ni tin chorwa na kan yanjori na KSC jamiri aringe yanyona bono ajite ngarua kana jiko nyoro na kanu ya beire ari musino nya chabwa tchingo kenge gate KSC Kenya Social Congress Kenya Social Congress bono nya ja uchire ne wave ya 40 people ngachikona nomination nga usiku nomination ya 40 people ya 40 people ekana ki 40 people ngagenda pati nga ngachikotena ngawa ayo antutana neto because of wave ajite yo mwakoli musikondo okumsaro yanga umsara akambwa ine what bona vere what ya michi wotirenga isato ekere ambwa ngacha odi migajacha 2005 tena maiga kichinga kichikwarenge omo councilor se toda municipality ya kisi ya renge na gusi county council chinga kichigane chia ngorenge ngakimwarenge omondo renge chairman yane agaru ku kasa bagijana za chairman that time tu wengibune gavana but gusi county council eliko nyatira tu aramea emea nero within the municipality emea kwa municipality lakini chia ya kwene na ji municipality chinkem na tawaka tuwara nyamache tuwara ogembo but gusi county council jari ngo abakansana barakoru paka nakoro basi gusi yagima gisi na nyamira na toko abakansana 70 mwatole chairman mwatole chairman igo chairman yarenge powerful kubwa emea bono is very powerful wa emea kagara bwata bakansana bange na ko ambasa tambi one yenge bone county one chairman sereka county na bono tali county bone tani county kekora igo ni gari ko gamba padu paka nyamira igo si yari ko kugusi nyamira yarenge ubwabo na induko bwitu yakini yeye akarugusi county council ya this gusi county council nyamira mbabo ate yabo na ne babo town council na keroka nyamira babo ate babo about ma togoruka burabu town council nyamira yabo atanga isatu neye yabo town council na ate ya nyamache ogembo tuwara asaka gutabaka ali town council masimba isa town council yoka yaro tuwara bakansara una emea but now bara gutwara mea bara gutwara chairman iga emea kisi municipality yoka yale gutwara kisi municipality na ya wate emea oso mwaka kisemba bete emea matuka mange chaki akabe emea Omoske Manyenye na bete Omoske Manyenye akabe emea Omoske Samuel Nyangeso na bete emea Nyangeso na bete kare that time wakati ya nalia Nyangesa renge tuwargo masengenye because tuwargo masengenye na lengo motindi sana siasa tuko mane mikutane menge wana wako nuka masengenye ekere ya chiko chabona narua wo tukachaka mangana ODM katoja ntwa watangani abali bachake to ODM nikisi 2005 ODM chake ye jinga kiche referendum ya ndisi na orange wana katwa tuwa chagete amto abalia moba chagete ODM katwa chaka ngabera member ya ODM tutika bandero kati mwe kwenye yate 20,000 tuwa kwenye chaka roko bera member yana bera member ya ODM ngabo officials ya ODM kurugusia ikagana toje kumanya na Raila that time okay ukerego ki buna official ya ODM no ngabe chairman ya Nyarwar Church asa ODM ngabo bake county the one of our ishirini wale county executive delegates county ngabe member etwarenge njana bichage kerango ngo kimsentora ngana bichage sana ani to kunya lewa jaji twensi asaba ODM ODM eto ko ikaria tukawa gere constitution ya gato omonto moyo omo lakini ga chance nyere wajaji tukawa babiri gere tuwa babiri ikachokera bono ngaje kumanya musike Raila Odinga akamanya tukamanya na nere because of the party karamanya because of the party
tukagendera bakabona ari musani yone igo bono 2005 karukwa bote omo chairman ODM gusi yani nini Nyaribari chache iga bono ngo bado ngo jitiko enda ko ligie biroko binde ko boli chikura bono ekerugera ndi chikuri kerugo ODM 2013 ayo njikura na go vision from here to Nairobi ne delegate 2013 na chikuria obono bwa MCA nande bwa Keumbu bono yabaga Nairobi abere isatu yabere birongo yabere Keumbu yabere ibeno ekara nabo oria from ODM ticket now umusikondo urugo rw'Nyamache tokurwe grani yakemu akambwa 36 votes abandi bamande ngorana chikorejo lakini abantu ba chikona chiko chenche chikaji akesana chenche chikora 36 ejo na akambwa 36 votes nganje no kore Keumbuire kurweli wano siasa yero muliro wano ODM yere chingo kindikizira ODM yabere igoro mono yabere about 85% in Giziland nga officials ODM gocha ewe 2017 nade ngabulikero ngoje katika bere bado Keumbu wana ngabuli birongo wana yabaga ni wana atokirende birongo side yawe bona wachire birongo na chikoboria ngacha nga step down tije tebaka motwe ngatiga ka support ye party kiagara na takere support ye party chikura ngari nganza kolera elo dinga chikura ni Kisirand not in the ward or constituency level tukagendera omwaka itanga 2013 ete chikura muska laira na lero tanga ndikusi chikura chiai ekaraira chikura taiwa mwe tubona yendo ngaini wa ngaini muna no ngaini una okobo science abantu science tanya rakero na bado kota bado 2007 bado na ro randa tai 2007 na irete ale bale ngina Ruto mangana kaba makongu ensi moja yete liberera waje bakarangira ne oyo ndaga murangara Kibaki abakorana seki ensi gaboa kerese hapo 2013 akaira ta ba mo anda tai 2017 akaira ina chikura bana ngiyorete anda kaurwa eje maraga jete ko irole ko ikamero irole chikura lakini mwaka raira kara chikora akakana chikora na chirolwa stira abantu abalia bana mara otebeta bakora balisira okorteki no vale bawo chipukate no vale ke ara mborobana ngabasanza no kabamuwe akakana tajiko land for presidential akatiga ekaratiga libre kabasana lakini sisi nchaji te Kenya akakana bawaso baya basa korte virendelios wono siasa nalipa korte ande sheke bono moske uru siasa na ninga de mai asini ni ekana ite koira ekrowe ke 97 omwaka nyachana nebe uri chikura Nyaribari chache aja kanyora asa banda bonspi ingende patinga akandangelia akande magoso na bede nomination kaniyo tokolega aspa moja nganja tuwakorona jaiga sini ya sana tuwakora alikondangelia ali project chinde ontuma akande ngabani charge ejibori cyose cyose kandi cyarwa cyorwa umuchumero utaka tukabani charge ngabani njye narwa cyora jibori cy'skuru cyose pi skuru yedi kagajuya akarukibesa gorwana njye cyaye tutaka no musara utaje cy'umusara akora da cyose cyaye kurwe cyaye musara bwenso ke cyaye metenkano ni naroko okonya abanyarwanda ninyo tena once Emma epiri alengo eno million ngamugira bishya Nairobi asabarwire barengo banyarwanda bakuwa meto
agante na kyo ngama mwera sto karansa nere agante ngante to kana video we agree nere akana akarike check ngale te check akana enos milioni inema abantu barengo bakarwanya kitali shi kanisa kinyinga agajite ariko 200,000 mono chikanisa etare kuba uona is a nice idea chikanisa chionsi kari mwa approach ri mwa model niga inguru support ande bese ya kara mitumire tume kivia tata ke bokora tata ke tomati bokora tukasikana nere okubana na motebi umaene atara ko anda MCC aba cancer alboe onte mi non te kisingi to onte umaena bande bako oboa na ngo tegera ko bana onte na onte umaene na ndo na bare onte gerra okubana ko koraki arko motebi umaene bono yaikire 2017 whatever bado no ule mno chairman wiki amagiaudia ana 2022 aronga kichikura chialinge kwa so ate kwa boli chikura 2022 boli chikura ngaja ngaba requested na ande egana requested as a community tu alenge bono Jubilee na ODM bone barenge bachire tuwabere Kenya kwanza ekera nabone community omu America na aro chite 2017 tanyara oruka ori mumurone nganya ngaba request ngatiga nga support ya omu America uyu buna na support ya Kaira no en 20 akaira bono 2017 I support mu wakiri ndole nkuru kwa nere akaira abanda support mu na na tikete nga support mu wakiri uyu akaira kuri birongo urugwari na bono na ku support 20 ikore chi abono abaro 2022 semnyamwa I support him 100%. Oyo kwa support 2017 ngakia betana ne kwa support 2020 kana mu support taji gukora wa award ya bande taji de wesa ne kyamaganya ino akanga taji gukora kene the award is na wakiri ekaranga anga motena I support somebody na bakakora bakaire andi bana goteba na goteba umana na abantu bamanyiteba I support semnyamwa chikora kaira no MCA siasa yo muntu onyimburiste ngachikumanya kiere no muske moi moi na muri siasa na rumwa no siasa sa yabo no tokwira na tokwa no muntu mukamo keigo mwanjo murigire tokwa no muntu mukamo keigo bedeka mwabire igesato tokwira na tanya kabata anda kurwabu esebo no muske Jackson moi ndio ntegi anyarigo achakire kwa era sabu yangaki ngayia arusiti siasa abona otwiranira kaigo tumago chikorigere linga bono iganingi yago koraisi koga na ande miroberi yae ya siasa ya kebogema ya kawaida ngakiere na nna bakonyara kabaga korwa comment yae gosekerengera kiae igoro yeli berera siasa elirigana ta konya koya gacheka korose kaiga Kenya kubwa mono igoro yobochori bonne bo mwaka bwechiri bubere na merongo ebere na etano na ebere 2027 igo tosuka gochiara. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakegima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira
obwanga arese emebere yaitu oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyora obobwenia nese eng'encho ataratarire nyagetari yaitu ya Nuga Pesi erinda anyora obobwenia obwega bwaitu aiga Nuga Pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori gokwamaria oganda onsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia bwaitu bwekerero obwo bogotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chianano diamond tomenium irietaria ana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igo na nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire kuri nyagetari na iru nyagetari paka bwasinyire bono ngo teba ngonde bwensi ura doke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige nyagetari ya Nuga Pesi erinde mokonde muno anjwete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Kongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Pesi nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Pesi nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto Nuga Pesi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange naboko bakirisi migwetira chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu au ya Tembe Television Network ayene amati yao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amanogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Gatembe Television Network ekeonga kia Momogusi. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eduka yo womo ya Ouru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand au
ekyo kiri chingia kirage chirangi chiga niko chiri chibirengo puna bono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentere nibwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga niko chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyorange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics ni gubago kwa special